Seorang mahasiswa Universitas Sacred Heart di Amerika Serikat bernama Caitlin Nelson tewas karena mengikuti lomba makan di kampusnya. Menurut keterangan saksi mata, Nelson tersedak saat makan panekuk dengan cepat dalam sebuah kontes makan. Acara tersebut diadakan oleh universitas sebagai sarana perkumpulan untuk mempererat tali persaudaraan antar mahasiswa. Sebelum dinyatakan tewas, Nelson sempat diberi pertolongan pertama oleh mahasiswa keperawatan di lokasi kejadian dalam keadaan kritis. Dia dibawa ke rumah sakit New York City untuk menerima perawatan medis. Namun sayang, nyawanya tidak tertolong. Untuk mengenang kematiannya, para mahasiswa di universitas tersebut menyalakan lilin di kampus.